Bonjour à tous, ce n'est pas dans mes habitudes, mais aujourd'hui, en panne de dictaphone, je vais exceptionnellement vous proposer un audio utilisant cette voix robotique étrange que vous avez peut-être déjà croisé lors de commentaires critiques au sujet de divers étrons musicaux qu'il avait bien mérité. C'est peut-être un peu geek, mais cette voix me fait rire. De plus, il est à noter que je fais ce que je veux. Pour ne pas déroger à la règle, nous allons ensemble décrypter les paroles d'une chanson, si j'ose m'exprimer ainsi. En effet, à quelques semaines des municipales, et aussi peut-être pour se faire pardonner la sympathie qu'il s'était cru autorisé à afficher à l'égard de Dieudonné à une époque où ce dernier était déjà considéré par la fine fleur de la haute pleurnichouille comme la réincarnation du docteur Mengele transmuté en humoriste, ce triste pitre de Yannick Chopardon. Noah a livré comme sur commande une chanson éminemment politique anti-FN et pro-PS, ce qui relève de son droit le plus strict. Le problème, c'est qu'il a le talent d'une pelle à crotte de chat, et que par conséquent ce morceau est une merde parfaite sur un plan purement artistique. On reconnaîtra tout de même à ce vieux clown des Cathy l'avantage de bien nous faire rire, surtout quand il prendra l'air de l'artiste engagé, qui a le courage de ses opinions. Mais vous allez voir ça. Attention à vos neurones, on se demande si le texte est coécrit par une classe de CE1 ou par les ch'tis à Las Pétas un soir de beuverie après une insolation grave. Commençons la lecture des paroles. Ma colère n'est pas amnésique, ma colère n'est pas naïve, ma colère aime la République, mais en combat toutes les dérives. Attends, stop, ferme-la un instant. Déjà, tu nous les brises. Ensuite, il y a déjà un problème avec ton texte pitoyable. Vous voyez que ça commence très fort. Ta colère n'est pas amnésique. Comment ça? Tu sous-entends donc que tu te rappelles de quelque chose. Mais a priori, c'est suffisamment secondaire pour ne pas être expliqué. Ta colère n'est pas naïve. Alors là, laisse-moi changer de pantalon parce que j'ai déjà pissé dedans dans un grand éclat de rire. Parce que se croire courageux en faisant une chanson engagée contre le FN comme s'ils étaient responsables du marasme dans lequel nous barbotons, comme si sans le FN les Noirs et les Arabes trouveraient un job et rentreraient en boîte et cesseraient d'être contrôlés au faciès, tu m'excuseras mais en termes de naïveté, franchement ça se pose là. Il paraît que ta connerie ta colère n'est pas amnésique, a priori dès le départ. Ta colère oublie que depuis toujours, c'est la droite et la gauche qui gouvernent ce pays. Réveille-toi abruti, tu passes pour un connard de compétition. Ensuite, tu nous pètes, pardon nous rote, pardon nous chante, pardon nous dit, que ta colère aime la République, tant mieux pour elle, elle aura peut-être moins d'emmerde avec le fisc. Et le coup de grâce au premier paragraphe, ta colère nous dis-tu, en combat toutes les dérives. C'est vrai que ça mange pas de pain, bravo quel courage. Malheureusement tu n'auras pas les couilles d'en évoquer une seule au cours de ce texte ridicule. Ma colère croit en la justice, ma colère n'est que citoyenne, ma colère n'est pas un vice, car elle combat toutes les haines. Ta colère croit en la justice. Bravo Gogol. Serge Dassault aussi croit en la justice, qui met les moins que rien en tôle à la vitesse de l'éclair et met 15 ans à juger les milliardaires quand elle les juge. Je sais pas à quoi croit ta colère, mais moi qui suis posé et très calme, je crois surtout en l'immunité diplomatique, ministérielle, parlementaire, sénatoriale, qui autorise justement toutes ces dérives, dont tu prétends avoir les couilles de les combattre avant de passer à autre chose sans te mouiller. Tu fais vraiment de la peine, pauvre type. Ma colère aime la tolérance. Ma colère aime la tolérance. Celle-là est vraiment magnifique. La mienne aime les papillons, la paix dans le monde et les enfants. J'espère qu'on aura le prix Nobel de la paix pour ça. Avec en plus un prix Nobel de la poésie, créé spécialement pour ta face. Parce que tu es vraiment un génie. Sans déconner. On l'a vu, ta colère aime la tolérance. Mais ensuite, ma colère ne triche jamais, ma colère fait la différence entre une cause et ses effets. Ma colère fait la différence entre une cause et ses effets. Waouh, comme c'est profond.
Je suis sûr que si je te demande de m'expliquer l'essence de cette phrase et ce en quoi elle s'applique à ce que tu nous racontes, tu feras une attaque cérébrale. Au moins tu arrêteras de nous casser les oreilles avec tes niaiseries d'enfant quinquagénaire. Attention, on arrive au refrain, et alors là on touche au sublime. Ma colère n'est pas un front, elle n'est pas nationale. Ma colère a peur aussi, c'est la peur son ennemi. Ma colère n'est pas un front, elle n'est pas nationale. Car ma colère a tout l'honneur de combattre la leur. Yo-ho! À ce niveau de foutage de gueule, on prie pour qu'une météorite ou un piano mette fin à tes souffrances. Dépression nerveuse, alcoolisme, Alzheimer, peu importe. Ta colère a tout l'honneur de combattre le Front National. C'est vrai que pendant le quinquennat socialiste, pour qui tu t'étais déjà courageusement engagé, au point de nous déclarer le soir de l'élection de Flamby, que tu avais chialé, ou chié, je ne me rappelle plus, c'est vrai que c'est très mal vu d'attaquer le FN. C'est donc tout à ton honneur, ces gens ont le bras long dans la jet set et les médias, tu risques ta carrière, un contrôle fiscal, mais tu t'en bats les steaks. T'es vraiment un bonhomme, ma gueule. J'espère que Manuel Valls ne va pas te déclarer la guerre pour avoir déclaré exactement ce que le parti au pouvoir nous dit tous les jours. On connaissait déjà l'expression « tigre de papier », grâce à toi nous découvrons ce dont est capable un tigre de papier cul. Sans rire, j'y ai jamais voté FN de ma vie, mais si tu sors une deuxième chanson de ce genre, je crois que je vais me forcer juste pour toi. On continue. Ma colère n'est pas stratégique. Alors là encore c'est un gros morceau. Ta colère n'est pas stratégique, je confirme. En effet, quand on entend ton argumentaire indigent, on a envie de voter FN juste pour te punir d'être aussi nul à pleurer. Continuons. Ma colère est sans défense. Ta colère est sans défense? Comment ça? Tu veux dire que tu cours le danger d'être tabassé, dévoré et violé par des hordes de skinheads en furie? En même temps ça va, ta colère vit avec Saturne à des milliers de bornes de la France, et il y a l'océan Atlantique entre toi et eux. Alors arrête de dire n'importe quoi, s'il te plaît. Ma colère n'a pas de rhétorique pour insulter l'intelligence. Ensuite tu enfonces le clou pour la rime. Ta colère n'a pas de rhétorique pour insulter l'intelligence. Si je résume ton propos, il faut voter PS parce qu'au moins le PS n'est pas le FN. Sachant que le FN c'est le mal, sans qu'aucun argument construit ne te semble nécessaire à part que le FN égale race facho à Gagapabo, le PS c'est forcément le bon choix. Encore une fois je confirme, et c'est clair, tu n'as aucune rhétorique, mais tu t'en passes sans problème pour insulter l'intelligence des gens. Ma colère n'est pas un mensonge, ma colère est pleine d'espoir. Ma colère n'est plus un songe, quand tout le rêve est un cauchemar. Le rêve je sais pas, mais ton talent de poète, de musicien et d'analyste politique, alors là oui c'est un putain de cauchemar. Si tu n'avais pas toujours été aussi nul, je me dirais que franchement, ça fait flipper de vieillir. Bref, tout leur rêve est un cauchemar. Voilà, fin de la chanson, de couplet pathétique, et on tartine la fin avec 2 fois ce refrain de merde. Ta colère est pleine d'espoir que quoi? Que le changement se soit maintenu, et pas seulement dans notre derrière? Ta colère n'est plus un songe? C'est-à-dire que selon toi, les promesses des Khmers roses sont devenues réalité? J'ai toujours pas compris contre quoi tu étais en colère à part contre le fait que 15 à 20% de gens votent pour un parti que tu n'aimes pas et qui ne passera jamais. Alors pardon mais ta colère mon gros, ok c'est pas un mensonge, c'est une putain de mascarade. Tu conclus donc en nous expliquant que leur rêve est un cauchemar. Dans ta petite tête de tennisman, les gens qui votent FN rêvent de quoi? Du 4e Reich? De camps de concentration? On ne le saura jamais, libre à nous d'essayer de comprendre ce qu'il se passe dans l'évier de ton crâne. Pourquoi diable est-ce que tu parles si tu ne dis rien? Ta colère n'est pas un front national, ok? Ça on a compris. Quoi d'autre? Rien? Bon alors ferme-la.
et va faire des leçons de morale aux États-Unis, où tu résides et payes donc sûrement tes impôts. Passons sur le clip consensuel plein de breakers et de gens sympatoches et de bonne humeur, qui fait l'impasse sur les SDF, la violence, les licenciements et la détresse des Français de toutes les couleurs. Dans ton petit monde d'enchanté à la con, ça n'existe pas sans le FN, et tu ne vas pas brouiller le message de ce clip électoral pour ne. C'est vrai que ce serait dommage que les services fiscaux s'occupent de ton cas. À plusieurs reprises, on voit une élue ou une figurante je ne sais pas, d'origine maghrébine, avec l'écharpe tricolore censée nous mettre dans la tête qu'avec les maîtres roses de Yannick, la France de la diversité a enfin sa chance. Sarkozy nous avait déjà fait le coup avec Rachida Belkas pardon Dati, de l'arabe qui cache la forêt. On attend les chiffres de la diversité chez les élus PS parce qu'autant des leçons de morale, on s'en prend plein la gueule. Autant à l'exception d'une rebeu, une black et une chinoise, le gouvernement comme l'Assemblée nationale c'est qu'un rassemblement de vieux blancs. Donc tes leçons de morale t'es bien gentil, tu peux te les foutre où tu veux. Allez finissons-en avec cet aimant à tomates. En passant outre son charisme de vieille huître périmée, son décolleté plongeant BHLien, ses pas de danse grotesque et son clip indigent. Devant tant de nullité musicale, devant le degré de grotesque qu'atteignent les paroles, je vous quitte en vous proposant un remix plus en adéquation avec ce personnage tragiburlesque. Ma colère n'est pas authentique, ma colère est inoffensive, ma colère fait de la pub en slip. Et prend l'argent comme il arrive. Ma colère s'éloigne du fisc, ma colère est mongolienne, ma colère vit en Amérique, et malgré tout elle la ramène. Ma colère aime les papillons, ma colère n'aime pas les méchants, ma colère a une plume dans le fion, et se fout de la gueule des gens. Ma colère sait cirer les grolles, des puissants du pouvoir en place. Mon courage a l'air d'une vieille folle et ma colère n'a pas de face. Je conclurai en notant que 2 jours après avoir déféqué cette chansonnette sur YouTube, les commentaires ont été désactivés en dessous du clip de Sluggy Boy. C'est un bon début, il reste maintenant à fermer les votes, puisqu'on est à 7000 pouces rouges contre 3000 pouces verts, mais le mieux finalement serait de supprimer la vidéo. Parce qu'autant je peux comprendre qu'on ait besoin d'argent et de faire oublier 1 ou 2 photos compromettantes aux côtés d'un ennemi d'État, et qu'on écrive ces paroles aux toilettes en 2 minutes 30, autant le fait de les écrire au balai à chiottes, ça me semble aberrant. À bon entendeur, ta gueule.